Haia, gobeithio chi gyd yn iawn. Haf yw fy hoff tymor i. Mae'r haul yn gwenu, mae'r tywydd yn braf, mae pawb yn hapus, amser perffaith i cael picnic. Dyma'r pethau ni'n hoffi fel teulu. Fi'n mynd i dangos chi fel i defnyddio crwst pwff 3 ffordd. Fi wedi wneud cwpanau selsig fan hyn. Fi wedi rhoi brwsiwn bar ar y top a saws afal. Fi wedi wneud rhai hefyd gyda cranberry a chutney. Fi wedi wneud turnovers gyda asparagus, parm a ham a caws feddal. Dyma ffefryn fi. Palmiers gyda salmon, caws feddal a chive. Fi wedi coginio cyw iar mewn saws barbecue a fi wedi paratoi cwscws a pasta. Dyma twist fi am brechdannau. Fi wedi prynu rolls, torri'r top bant, fi wedi tynnu'r brwsiwn bara mas a wedyn llanw gyda pethau ni'n hoffi. Mewn fan hyn, fi wedi rhoi pupur wedi rostio, lettuce, cyw iar a pesto. Am treat bach melys, fi wedi wneud brownies. Maen nhw'n llawn caramel a halen. Perffaith yn picnic. Tyfu lan oedd e ddim picnic heb cael Gala porc pie. Felly, heddi am showstopper fi'n mynd i dangos chi fel i wneud pie yma. Dyma'r cynhwysion chi eisiau i wneud y pie. Fi wedi dechrau gan uro'r tin a rhoi papur tu fewn. I wneud y crwst, fi'n mynd i toddi'r lard gyda'r halen a'r dŵr. Fi nawr mynd i cymysgu fe mewn i'r fflwr. Nawr mae'r crwst yn digon o'r i dala, fi'n mynd i tynnu bach bant i cadw am y top. A fi'n mynd i gwasgu hwn mewn i'r tin. Fi'n mynd i gwasgu'r crwst mewn i'r gwilod a lan yr ochrau. Fi wedi tynnu'r toes reit lan i'r top a plygu fe drosto bach. Fi wedi berwi 6 wy. Fi'n mynd i torri'r top i ffwrdd a'r gwilod i wneud yn siŵr bod pawb yn cael pisyn llawn o wy. I torri trwyddo'r cig, fi'n mynd i defnyddio apricot sych, pistachios, cranberries a pickled walnuts. I adeiladu'r pie, fi'n mynd i dechrau gyda hwn. Fi wedi gwasgu mas y cig o selsig. Fi'n mynd i rhoi tua cwarter hwn mewn i'r gwilod a gwasgu fe lawr. Fi'n mynd i gorwedd y wyau lawr yn y canol fan hyn, cyn rhoi mwy o cig mewn. Fi'n mynd i gwasgu cwpl o rhain mewn i'r cig fan hyn, a'r cnau, cranberries a apricot sych. Fi wedi torri'r cyw iar mewn i strips a fi'n mynd i rhoi rhain i'r ochr yn dyn. A mwy o rhain. Pan chi'n torri'r pie, mae'r lliwiau yn edrych yn hyfryd. A bach mwy o'r cig y selsig a gwasgu hwn yn dyn ar ben wyau. A nesa am y gaman. Fi wedi torri rhain mewn strips hir hefyd. A gwasgu fe lawr yn dyn. A mwy o'r cyw iar. A fi'n rhoi rhain mewn i'r cig. Fi wedi rhoi bach o halen y pupur fan hyn, a nawr am y cig ola.
Bron y barod, amser i'r top. Fi'n mynd i rolio hwn mas i siap y tin. Fi wedi rhoi bach o wy rownd yr ochrau. Nawr, fi'n mynd i rhoi'r top ar y ben. Fi'n mynd i gosgu'r ochrau gyda'n gilydd. Fi'n mynd i pinsio rownd y pei i gyd. Fi wedi rhoi wy dros y ben a wedyn torri 3 twll bach. A bach o hadau popi. Mae showstopper ni bron yn barod. Mewn i ffwrn. Picnic yn yr ardd. Mwynhewch.